Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nendaba ke kaDr Khumalo, nizawukhumbula into yokubana ke enye legend zeqela leKaizer Chiefs uSiboniso Gaxa wayekwayivelela ke into ethi ke yena umbono wakhe ngaske uDr Khumalo lo angathathwa asebenzisane pha noMr Nabi ngexesekweni ke uMr Nabi wayesekwiKaizer Chiefs. Eyithethiswa yile ntoni na uGaxa le nto? uGaxa uyithethiswa into yokubana esithi kumazincakasana uDr Khumalo igalelo lakhe phaa kuKaizer Chiefs, futhi wayekhona kwimpumelelo zikaStuart Baxter zonke ezi ke zamenza into yokubana athathe ileague neekhaphu ke owazithetha Stuart Baxter wehamba phaa noDr Khumalo. Uthi ke uPa Gaxa kwakusenzeka into yokubana kuBaxter ke athi xa enomsindo ke shawutisa phaa esithini kodwa uthi uDr Khumalo athethe nabo abehlisa umoya ababonisa ba-end up noko bengayibambanga laa nto ibithethwa phaa nguBaxter. Uthi futhi ke nangelinye ixesha ke apho ke uBaxter bekakabikho wagula wabamba ngokwakhe intambo uDr phaa iKaizer Chiefs idlala neSundowns. Uthi indlela kwakweyimincili ngayo iiplayers zeKaizer Chiefs ezinye zithethwa sithi kahle le nto kuthiwa ilegend ke le yeKaizer Chiefs ivana ngendlela asixelela ngayo ngendlela asicebisa ngayo uDr Khumalo. Uthi ke zonke iiplayers zazonwabile xa kwakuthiwa makabambe intambo ngokwakhe phaa uDr Khumalo. Ngamazwi ke lawo kaphuma phaa kuGaxa esitsho ke sithi ke iKaizer Chiefs nowakho umbono ebenombono wokuba ingathi ke ingake inthathe uDr lo ancedisane ke noNabi. Wayesitsho kuGaxa ngelaa xesha ke kwakusekho uNabi baphulaphuli. Emveni koko ke ngoku nazi nezinye legend ke ngoku zikhwela ke zisitsho ke sithi ke iKaizer Chiefs ke iphinde icinga kabi into yokubana ke ibuyise phaa uDr Khumalo ancedise phaa kwiKaizer Chiefs, ngakumbi ke kwaphaa ebhentshini abe khona phaa noba ke kuzobakho umqeqesho ngomnye, kodwa bathi cebo bebeyicebisa iKaizer Chiefs into yokubana ke imbuyise uDr Khumalo lo abe phaa ebhentshini ke, ngoba iKaizer Chiefs uyazi ke ukuphuma nokungena iKaizer Chiefs uyazi ncakasana, akho nto angayaziyo kweKaizer Chiefs. Futhi ke uyakwazi nabadlali ke ukubabeka phantsi athethe nabo. Ndikhumbula ke abadlali beKaizer Chiefs kwenye isizini ke kucaba ke abazimiselanga babe nendawo okuluza njalo, wababeka phantsi uDr Khumalo wahlala nabo phantsi wabaxela into yokubana ke apha ke kuKaizer Chiefs angenzeka le nto yenzekayo phaa eminyaka iyaqala ukwenza into yokubana iKaizer Chiefs iluze ke iimetshi zilandelana apha ke kuni nina abadlali bakhoyo. Into ethetha ukuthi ke ngokuba ke anizimiselanga ukudlala kule tim konyenze kumdlali ke atsho athi ke akasafuni ukudlalela ke le tim, emveni koko akwanto okubana ke abone licebo kuzofumaneka abadlali ke abazokwazi into yokubana ke bahloniphe eli jezi leKaizer Chiefs. Laa ntetha ke iphuma kuye kuDr yayingalwi, yayiphuma emntwini ke othanda iKaizer Chiefs ncakasana, yayiphuma emntwini ke othanda iKaizer Chiefs ke emntwini iKaizer Chiefs oyiphila ngaphakathi. Uyabona ke into yapha uKaizer Chiefs ke ifuna uqale uyiphile. Eyesibini indawo ifuna uzazi into yokubana uyothini phaa. Eyesithathu indawo uhloniphe elaa jezi zolinye kulinxibe. Eyesineke indawo uhloniphe ezazihlwele zobe zijikeleze istadium ke zibukele wena. Yiyona nto funeka uyibambe ke phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Baphulaphuli ke nani ngake ningene nitsho into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.